Agus feasgar math dhuibh uile. Smuitie a th' ann. Smuitie, an rannsaiche dàna. Agus tha mi an seo air bruachaibh Loch Leum an Dàimh, no Lac du Cerf-Sautant, mar a theireadh muinntir na Fraingis anns an sgìre seo. Tha mi ann an teas-mheadhan Eilean Cheap Breatainn ann an Albainn Nuadh ann an Canada, agus chan fhaod mi ràdh, chan fhaod mi tuilleadh a ràdh mun sgìre seo, chionn 's nach eil e mòr-chòrdte. Chan eil e mòr-chòrdte ri muinntir an àite seo, muinntir na sgìre seo, chionn 's gu bheil nithean fiadhaich mì-àbhaisteach neònach caoch a' dol an seo, agus tha mi a' dol a dhèanamh sgrùdadh bunaiteach air sin anns na leanas. Uill, chì mi a-rithist sibh an ceann beagan mhionaidean. Uill, a chàirdean, halò. Seo mise air ais, an Rannsaiche Dàna, 's mi fhathast a' spaidearachd mun cuairt air bruachaibh Loch Leum an Dàimh. Uill, chan fhaca mi rudeigin mì-àbhaisteach fhathast an seo, ach leis an fhìrinn ghlan innse, na bu tràithe sa bhliadhna seo, fhuaras corp an seo. Uill, chan e dìreach corp a fhuaras, ach, uill, ball duine. Seadh, ball duine, fhuaras cas duine an seo air a' bhruach, air bruach an locha seo. Cas duine ann am boat. Uill, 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 's e, chan e breug a th' agam, agus mas breug uam e, is breug thugam e, ach 's e an fhìrinn ghlan a tha mi ag innse. Agus, uill, leis a bhith dìreach, leis a' cumail ris an fhìrinn, tha mi ag èisteachd fuaim no dhà neònach an seo. Uill, till mi thugaibh fhathast. Feumaidh mi sgrùdadh a dhèanamh airson. Uill, gu dè air thalamh bhuainn? Seallaibh seo. Am faic sibh seo? Bròg boireannaich. Uill, uill. An creid sibh a-nis na thuirt mi mun loch seo? Tha rudeigin neònach a' dol an seo. Rudeigin caoch, rudeigin uaigneach, rudeigin oillteil. 'S gann mo chreidean. Agus an ceartair, a chàirdean, dìreach an ceartair fhèin. Tha mi chun a shealltainn dhuibh far an d' fhuaras cas an duine bhochd ud. Agus, uill, cha d' fhuaras an còrr den chorp. Nuair a fhuaras cas an duine, cha d' fhuaras an còrr den chorp. Cha d' fhuaras còrr den chorp, agus cha d' fhuaras fhathast e. Uill, uill, a chàirdean, tha rudeigin gu tur neònach a' dol an seo. Tha mi an seo air leth-eilean an teas-mheadhan an locha. Uill, chì mi fhathast sibh an ceann beagan mhionaidean. Uill, a chàirdean, gu h-obann, tha 18A air tòiseachadh air an togail an seo, agus is neònach leam sin. Seo gu tur mì-àbhaisteach, chionn 's nach eil gaoth sam bith mun cuairt san sgìre seo. Uill, a chàirdean, 's e seo far an turas casan duine a bhiodh agad. Nach turas a chorp, nach turas a chorp fhathast. Nach turas a chòrr den chorp fhathast. Uill, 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 uill. Chan eil mi ag ràdh gu bheil eagal orm, ach tha mi a' faireachdainn, uill, rud beag annasach. Uill, a chàirdean, dh'fhaodadh a ràdh gur e lochan beag bòidheach a th' ann an seo. Uill, b' e lochan beag bòidheach a bh' ann mura b' e, uill, mura b' e na nighean neònach nach gabh ainmeachadh a tha a' gluasad air grunnd an lochain seo, agus a' nochdadh an siud 's an seo, agus a uaireamh, a uaireamh, tha creutairean an locha seo, creutairean an locha seo fiù a' nochdadh anns na bailtean beaga, anns na coimhearsnachdan beaga mun cuairt. Chan eil mi dol às àicheadh gur e lochan beag bòidheach, lochan beag bòidheach a th' ann, ach, uill, cha bhiodh sibh deònach a bhith an còmhnaidh anns an sgìre seo ro fhaisg air an loch. Ro fhaisg air an loch seo. Hey girl, I need to talk to you. I gotta tell you some things about love. Yeah, the sun isn't shining every day, and in relationships, yeah, sometimes it's rough. But if you don't say a word and hide everything I should know about you, yeah, it's not a surprise, everything went Halò, a chàirdean. Seo mise air ais, an Rannsaiche Dàna. Uill, a chàirdean, tha mi an seo ann an gleann faisg air Loch Leum an Dàimh. B' fheudar dhomh teicheadh on loch airson greiseag. Uill, bha e a' fàs mòr cunnartach thall an siud. Agus, uill, tha mi làn dòchais gu bheil mi sàbhailte gu leòr an seo an-ceartuair. Tha bothan faisg air làimh. Agus gabhaidh mi fois agus srùbadh anns a' bhothan sin. Uill, chì mi an ceann beagan mhionaidean sibh. Mar sin leibh an-ceartuair. Uill, halò a chàirdean. Seo mise a-rithist. An Rannsaiche Dàna. Uill, deagh srùbadh a tha mi dìreach air gabhail. Agus tha mi ceart comhfhurtail anns a' bhothan bheag seo. Uill, tha bhithinn comhfhurtail an seo mura b' e na fuaimean neònach a tha mi dìreach air cluinntinn fiù an seo. Uill, chan e gu bheil mi ro fhaisg air Loch Leum an Dàimh, ach faisg gu leòr fhathast. Ann am faclan eile, chan eil mi fada air falbh gu leòr fhathast. Agus 's e an rud as miosa gum feum mi tilleadh dhan loch an ceann beagan mhionaidean, oir tha an càr agam shuas an siud. Uill, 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 tha e a' fàs car fuar, beagan nas fhuaire mionaid air mhionaid. Agus chan eil dad a dh'fhios agam, chan eil mìr a dh'fhios agam dè nì mi. Àite cho bòidheach agus cho oillteil aig an aon àm. Is cho caoch. Tha am bothan seo, tha am bothan seo fhèin caoch. Agus thèid mi an urras gun do fuil a ghoirteadh an seo uaireigin. Uaireigin fada air falbh. Agus thathas ag ràdh gu bheil, uill, bòcain no creutairean na bu mhiosa, duilich, creutairean nas miosa an seo. Uill, tha rudeigin neònach an seo ceart gu leòr, agus chan eil mi buileach cho goirteil 's a dh'fhaodainn-sa bhith. Uill, tha mi duilich gu bheil mi cho slaodach nam chainnt, ach tha an àite seo a' toirt buaidh orm, droch bhuaidh, fìor dhroch bhuaidh. Tha an sgìre air fad seo a' toirt droch bhuaidh orm. Ur deagh shlàinte co-dhiù, chì mi a-rithist sibh. Agus gabhaidh an rannsaiche dàna fiù 's na bu shlaodaiche agus na bu shlaodaiche na chainnt, oir bha e a' fàs fiù na bu chaoiche 's na bu chaoiche na bha e an toiseach anns a' bhothan seo. Uill, uill, am faic sibh a-rithist e? Chì sinn an ceann beagan mhionaidean. Gu dè tha sin? Gu dè tha sin? Dè am fuaim a tha sin? Leigibh às mi, leigibh às mi, na dèanaibh sin, na dèanaibh sin. Ah! Leigibh leam, leigibh leam, leigibh leam. Ah! Leigibh às mi, leigibh às mi, biastagan, creutairean na gaile. Leigibh às mi. Ah! Na dèanaibh sin. Ò, nan robh gunna agam. Gunna no sgian cheart. Biastagan. Leigibh às mi. Ah! Leigibh às mi. Feumaidh mi teicheadh, feumaidh mi teicheadh cho luath 's a ghabhas bhon àite seo. Tha e a' fàs mus cunnartach. Chì mi a-rithist sibh, ma gheibh mi às beò. Uill, fhuair mi às beò ceart gu leòr, beò air èiginn. Uill, tha creutairean, biastagan beaga ri fhaighinn anns a' bhothan sin. Creutairean as aithne do chuid a tha eòlach air Brown Jenkin. Uill, uill, seadh. An fheadhainn nur measg aig a bheil fios air Brown Jenkin, bidh e eòlach gu leòr air na crateran ud. Feumaidh mi teicheadh bhon àite seo. 'S e àite fois an luchd-fiodha, no au repos des bûchers an t-ainm a th' air a' bhothan sin. Ach chan e mòran fois a fhuair mise an seo. Chì mi a-rithist sibh. Uill, a chàirdean, cha mhòr nach eil turas beag an locha seo crìochnaichte. Uill, chan eil mi air a chrìochnachadh buileach an-dràsta. Mar as fhaide a gheibh mi air adhart, 's ann nas neònaiche agus nas caoche a tha e a' fàs an seo. Tha mi air fuaimean gu tur neònach a chluinntinn agus air rudan fhaicinn thall shìos anns an loch. Uill, innsidh mi dhuibh, chan fhaod mi an còrr dheth a ràdh, no chan fhaigheadh sibh cadal, agus thuigeadh gum faigh mi fhèin cadal a-nochd. Uill, chì mi às sibh an ceann beagan mhionaidean. Tìoraidh an-ceartuair. Mar sin leibh an-ceartuair. Wah! Wah!